Nangabak man ti grupo ti Pilipinas iti Taranaki Multi-Ethnic Extravaganza Parade may saadak kang aktibidad sa New Zealand. Naragsak na maris kanabat ng akultura ti Pinoy na ibida iti aktibidad. Daytoy ti report. Kalpasan iti talo at tawen, pimasat man ti grupo ti Cordillera nga igurtak New Zealand, iti Taranaki Multi-Ethnic Extravaganza Parade Competition 2026, iti the land of the long white cloud. Tinawen at tradisyon a parada, no sa dino na ibida iti may pampanakal a kultura ti Pinoy, kas iti panagbanga iti Baguio City. Namari sa performances, kan naragsak a komunidad ti Pinoy, na ibida matlaang iti okasyon. Presentasyon ang nakalalagip kadagiti kailyan a Cordilleran, kas kiniigurutak New Zealand President Maria Corazon Fadlen, api masat iti parada kan iti dance presentation. Participants ditoy are not purely Igorots and Cordillerans, but also a mix of our fellow Filipinos like Visayas and other parts of Luzon. So it is very diverse in itself. Kastamat anapwan kay papananday to'y para kadakwada. Ito'y mi nga nainayon mo ten, like ito younger generations me to join the dance. 3 young people who already learned to play the gongs was in the group, so kadwan piman nagitay uncle da nga naggangsa. And that is how we dreamt 2023 winning before nga maipasa daytoy to the next generation. Ti pa nakipasadakat iti kolaborasyon ti Taranaki Filipino Society Inc. New Zealand ngay daduluan ti presidente ti grupo ani Emily Julian. Isuda mo ti na ideklara kas first placer iti kompetisyon. Our joint effort with Igorotak earned us first place again, champion in the Cultural Extravaganza Parade competition this year. Agarup 80 a nasyon ti pimasat iti nalatak a parada. A remarkable achievement celebrating our diversity and collective strength in Taranaki. Ti Taranaki Multi-Ethnic Council tinagserbi kas host iti aktibidad. Laglagi pun tayo nga wandersat, uray ka anuman, uray sa dinuman, datayo ket Pinoy.